Хьан фамили хӀун ю? ХӀун дина аьлла вайна? Меф. Меф хӀун ю? Наркотик. Хьо хӀун дина аьлла вайна? Хьан фамили хӀун ю? Мачукаев. ЦӀе хӀун ю? Адами. Хьан фамили хӀун ю? Хайрули. Хьо хӀун дина аьлла вайна? Хьо хӀун дина аьлла вайна? Фамили хӀун ю? Амриев. А мичахь динера аша? Ингушетия. Слепцовск. Дела денна, вай паччахьо, каждачо дешанчу наха массара дӀадуьйцуш ду. Мегар дац, и хӀумаш вайн мегар долуш дац. Шу аша дӀадозанал дехьадевлла лелача мегар дац. Шу нохчий ду. Шуна и тайпа хӀумаш мегаш дац вайна. И хӀумаш мер чу такхайо аша, оза а узу аша, хье тӀе бӀаьргаш доху. Я шайга хӀун дуьйцу, я шаьш хӀун дуьйцу ца хууш. Хьера а довлий, лулахочуьнца дойнаш дуьйхуш, чохь шайн зударшца дойнаш дуьйхуш, и гӀуллакх мел доцург леладеш. И мер чу хӀума такхайна, цхьа оза а оьзна, шу машена а хевшина, шу зарур а хевшина, шу дӀадуьллуш, аша туьйхьа нехан саг вен хӀун хуьлу цунах? Мегар долуш дац вайн Делан дуьненахь, я могуьйтур долуш дац. Паччахьо ду Делан денна хьадуьйцуш. Шу тайпа долу нах, ат нормально дай, шу метта дахкалц отделить дан деза, хӀунда аьлча шух цхьа зулам дер ду. Мирный саган дер ду, воккха саган дер ду, зударшна дер ду шух зулам. Цундела нахана цхьана дена зулам ца даьлла, цхьа а проблема а ца хилийта шух. Шуна шай по закону уголовно наказуемый волчун шен уголовный наказать йо, исправительный волчун шен исправительный, шайн район цӀанйийр ю аша, кешнаш цӀандийр ю аша. Шайн районехь полезно хӀума дуй, цхьа польза вайна хьайош ду, и хӀума дер ду, хотя бы и пайда бер бу-кх шух Дала мукъалахь. Бер буй?